Assalamu alaikum. Ngamjuni swami ba mchudo njia vanu. Sifanya directeur ya kamuhimu vanu mtana. Chati wononje nifanye droit de réponse tainu vanu. Itsojo dure même pas 30 minutes. Ye droit de réponse inu ngamuifanyo hari mwana ama mtukufu ikawa ngamumstay Abdu Hamada. Ukauskwa leo tiwono posto yafanyiwa ni mwana mtukufu huo yaonesa uka haremwa ni Chris ba usiku wa juzi haniono harma deba damina Fakihim Radabi haonesa wajauka si serse si jani mjibu vanu hamaste ukamwanama wa bwana ni aminiyo ze bwana zahahe na tsuparo mdwania na ndongo itsoka uyonsi sonti pia nga si harma ze bwana zinu haina mndu ngene falsafa ya hahe ngena umono wa hahe da inuramba au haluha ya kizungu ye vision no mjibaliyo harmazen bwana zinu baina ya hatu no wananyasi ikao wahimilia le janvi oskuwa juzi tilali kwa shuhuli ikao itsanganya mji wafunga na mji wa hemba chini ikawo dahoniho mwengoni mwa wa baba wahele daho hilo Fakihim Radabi njaka ya wamiche rikaya wandu watimizi takriban mengo miraru wakamili rilawa ho shughulini hiho Said Hassan wa Chaîne Libre de Comores hatsahani fanye deba damina Fakihim Radabi na mwananyasi uparo Abbas jumale suala laho mfo wafanu ye deba iyo rifanya shaka ijajibi ya imwanama mtukufu waziri mzamani wa he serikali ya Ziko Abdu Ahmada de ya mtsongeza yafanya ye posto ya uonesa ka haremani Chris ngeula pitali bahani ono tihimida mina Fakihi Fakihim Radabi oimru hindi Fakihim Radabi oimwana mkomori ikao hatsawua ya shangirie yeyezi ya Asmani Azali iyo haki yahe yeti adui wahangu ye adversaire wahangu wa kisiasa Fakihim Radabi ngena dhamana hindini leo natujojua hui madamina au natujojua humnika umhono hangu bangu shangirie yezi mimi eki hangu nena mnanajuha
naona owanzaya wakafanya siasa kaijani honde sa ubanu yabo yokatiju kima banu bazima au na nikafakihi mradabi umuhono. Fakihi mradabi timjua gasina mahaminga gasina à peu près 20 ans de plus. Namjulia harimao mji wa Vitry-sur-Seine. Ye mwanzani wangu, ye mwanama, ijari hondana harimanzia za kisiasa nge janibu nga mijanibu. Mimi leo ntina ujua nrenge ya ukale o fakihinge CRC abon ntina ujua henda shughulini fakihi ya joka yabo wa umru wa CRC yonda ila ya haturambao uondo wa dingoni. Uondo wa dingoni imadhuamana wa kisiasa walio wantiju ngwa konti yo marengweni ya mashuhuli dauno wandu wa sirikali ngwa lilia ubadzima ngwa nikanawe mihono. Leo mimi ndo hata mdu ajoka hujambika hasihwani uwade batika shuhuli ni damina Fakihi Mradabi. Fakihi Mradabi yeti ya duyo hangu. Ye adversaire hangu. Jawanrwaji. Leo gabuanama wenji ikawona nyiwanzani na unaanya na wandu walio harmwe yezi we shangiri yao iyonga jo utsongeza leo nje naambe uka mwanama fulani ulo na mwanzani wahe harmwe yezi abo yeserse yeti serse na rense siyasa kindwa dingoni na rirensi ye siyasa ya kindwa dingoni. Siyasa mbali unaanya mbali tina urudi shughulini banga mndu wa CRC yabo tina urudi ekatila likwa titukuziwa nele harma shughuli ngamjuhenda bekwati mndu wa CRC yabo abo tikanzani one sika mndu jojuo tafsiri na mnanzo yambe. Leo mimi nsuwa na wakati na joka uramuru kwamba ngami CRC na minga mwombo Mwenyezi Mungu zitiparo huja zitini hunre puisque ilo tindo le chama la kisiasa hosoni mwami na johisiza kairi mrula na nanzaya rahano mrula pinda hosoni mwami abo kama udu tuneda CRC abo ngami hamatili pinda nonga mwombo Mwenyezi Mungu ntile pinda shayu kena utsongeza na mbe mwanadamu ulo CRC yeti mwanzani wangu au yeti mwanama wangabi wa CRC mrongoza nao ndanyi nao wangabi halafu leo iyo aibu batifanya deba ndamina Fakihi Mradabi vanata belu eka hakubalir jerfanye deba tijuifanya hata azalia suma nika hakubalir jerfanye deba tijokubali nifanye deba ndamina yaambe ze fikra zahe na mbeza hangu pisko banunga rishinda na ufikira
ngarire mao ndrongo ri aminio ka yensia hatu ngende siwao nanyi ze sora fangi zombi leo babuha wandu ngwa defendeo ye regime ukangwa fanya ondo mimi ngamamu ngwa fanya onai abo ladi mari rihondane haina mndu yambeza hahe leo amjokati ondu faida harumwe deba yangu na fakihi hauka wanadamu waono ya ukafakihi kajaka ya ala hauteur ya usubuti ya denonce umrolo hitwa wafanu hautoria ila yezia hahe itijumrabiha fakihi wanadamu pia waono ya ukafakihi ngemru wapeu nandabo ya sidi ya ofu sirikali ikao ngejuru huo wa Komori ngedhulumuo wa Komori wa Komori warambu kafakihi mru wapeu nandabo ya aminiyoka Komori ngabo mahakama wakatika wanadamu wanti pia ngwajuao ya ukabontijuka bati mahakama awole wontuone aibu na abwe mwanama Abdulhamada ni mtukuzao ni mstahiyo hafanya deba ti halebanu daina mwanama wa shimbenu paro Abdurrahmani wewu kinyume tijibiwa ye deba hiyo pisko ichongeza yuone haka wewu katina zuhamba enamna abudu ya mwende satatu shairini kashwabaha wanadamu warabu waka Abdurrahmani wewu katina ndongo ikaungu zidefande haruma principe ziloza kweli abo ya ganyendo ya ganya Abdulhamada hoso ni mwa Komori ya latando wewu izo ndeza leo za hangu ndamina fakihimda dabi na ino mwengoni mwe siyasa ya kindwa dingoni iliyo wantiju hatu ngamjumnika ni mfano leo ngabo dini mbili ngawe dini ya Kiislamu ri aminiyo kayondo dini ya kweli ngawe dini ya Kikatolika za dini zozo mbili ngabo msuhafu ngawe Biblo kuna ujuore me Biblo uitowe nkosa nawe kujaisoma wajue za hambwa kuna ola Katoliki kana ujua ya reme wa msuhafu ya utowe nkosa na eka ja usoma geladimo usoma msuhafu ujue za hambwa enge ujue utowe nkosa geladimo some Biblo ujue za hamba enge utowe nkosa abo leo iyo ngiyo sawa nizide baza hatu dasino wana nyasi ikaungwa shangiria weyezi ladima rifanye deba deba iyo nge ladimo ihonde ndaba nge ladimo ihonde bahano wa Komori wa uwari hukumu wambe ukaba nuha jimba inde ne haki banu fakimda daminde ne haki ekanja fanye deba ya juzi ndamina fakimda dabi puisque tsangalia au plus de 12,000 personnes wadunga ye directe hiyo shawanika haki abo mimi nde na ganye e ya perde fakihi donc mimi leo tika huja nreponde inu nione soka ngam assume pleinement ye débat ne fanya damina fakimda dabi ntu regrette ngam assume pleinement ho shughulini na kaya damina fakimda dabi njajo juhane nzangu
wala vanuka mrola liko shughuli ndutsa hajue iya lalika mrundo vanufakihi ekahan lalika shughuli iyo ketsunjia harmwe kadro politique ketsunjia harmwe kadro politique hauka wanama wenji sibla liko harma mashughuli chasika na hiyo kwa tsurlalika hasibabu politiki ngwarilalikao handrongo za tsanganya unanya na uwanzani ngela dimori diferencier politiki no unanya haukati zioni saba mtandafa kimda dabinga mumjuo ye mwanzani wangu ça fait au plus de 20 ans rangu vitré sur scène na yoke ni empêché na attaquer fakihi na mdescende politiquement je vis privé hahe yo ça me concerne pas gamshinda nuna fakihi politiquement abola dimanga mjogombe anandamina il n'est pas le premier il sera pas le dernier vanugamina wanama walio harmale jamvi wanama wadamu wada hozima abunga mjoka ujani ni wanie kaoti wanama amjoka ujana beka nchu kanti deminao o hatu bango ule jamvi. Il faut qu'on arrête un peu, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Ngamfanyo siasa ntsina mbwana ya uyadu yiwahangu damina fakihi mradabi et d'autres ye maadu yiwahangu nga mwajuo ngani wajuo na fakihi mradabi yeti adu yiwahangu hata c'est un adversaire politique comme d'autres. Donc tikavujani fanye et directeur il répondait je mwanama Abdou Ahmada yafanya publicité ya ukaya harema ni muade bahani ono nefanya deba na mina faki ili ni mwone se ukaya fakim dadabi yeti adu yohangu ye adversaire politique wahangu njajo katsende shughulini bafakim dadabinge yao iyo tsinde siasa nifanyao ngamtafautisho siasa mbali unaanya mbali ngabo wanadamu washangiria weyezi iliyo njojua ukansi badzimadamina vatsina mba ambiguité tsoka uyonsi ngabo wandu zangu walio harmwe yesi mwajuwao tsina uwanie ukawotsi ndu zangu bango harmwe yesi asumana zali no eni mundu ngene liberte ngene shwa ya udunge linyi politique ikaundo ya unao maslaha mimi titaua ni reme regime mwanama mzee Abudu hata uwa ya milie regime aboni mundu ngeneshwa mimi ngam assume yonloni yo shanga mu aminu kam mzee Abudu yende mwanama ngam aminu kam sedie ye mjomba hangu
iyo kaitsunjia harma kadro politika njaparonyesa mimi tizamba rangudo mwandoni harma zembo nazini samba msedi mjo bahangu mekartu suive linyi politiki nzima ngabwe zangu za kisiasa ni wanaona ngabwe zangu naye ohatu zitapautisha nao vanosha nzikiri na kauchongeza nifanya director ino pisko mimi nchuanza ndo fanya director ndabo yakauja yani kritike yafanyeze posto hatsofanya debajuzi ndaina Abdurrahmani wewe mwanama mbeni abo maudu joshangaya kani ono haruma tengwela mbeni hau haruma shughuli ndamina Abdurrahmani wewe no uondo adingoni na tafadhali kwezi rizie uondo adingoni uno mrungene haki yahe ya amini izo yaonao abo kejaka habari tika shuli ni damina fakimda dabi ya ukamise erse wanunja kaujua fakimda dabi harmaze mbwana zinu sambati mjuanga sina au plus de 20 ans rangu vitre sur scène aho leo mratiji haya hanzaya ni gamate yambe miser sebati ti mitifanya deba na minafaki vanizonizo na johanza ondu wa hele jamvi wonti pria eni ya jokubalir fanya deba rijo fanya na bomjo kanti wa miche wanama wenji armemba na inu wajojibiwa leo mjojo vumbu wa wanduban vatojo ka problem ntu aminika leo mwanama Nurdin Mbai au Mahafidh au Omar Mirali Nuru el-Fatah wajo watsaha deba waharai kinyume wajojibiwa wafanya deba ndaona Nuru el-Fatah abungabu wasa wajojibiwa hokabo ndo bahanu rijoka unamziwa endo be hambo kweli ndo be hambo zindabo endo be ushangirio mswalata ne tushangiria ntu amini kama hafidhu maudu hajotsa wa deba ni Nuru el-Fatih mahafidhu ya irejete kinyume hajojibiwa ya hime ili yaoneseze fikira zaho wa Komori warijuije abo mimi ni mndu hele jamvi uwashangirizi ya jombari fanye deba sijo fanye deba na minae leo katsila likuwa shughuli tsende tsundu mru yabo shangiriyo ya sirkali njejuenda zangu mimi njejuenda zangu njejuenda zangu sijo kanti ntukuze iya nlalike shughuli eleona rike na mijimili na rike na mijimili kwezi vatike mzima dasi ujuenda haruma shughuli vajuka ya mru wahele jamvia riwanyise miji vakaye parti ya huwandu waheyezi wa dola lambali ritio pando hama Palestini na Israel owa milia ule jamvi wakotea haurike kotea hatu pisku abundu vanu manzauri waswili ya ukale umbe nine denati upando bohari na mbeka uwa lole jamvi iyo nde kotea hao owa chole jamvi nde kotea hatu abunga renda uharumanzia za hatuari kwezi watukufu inge kwezi manama
mwanzani wangu mwana mama bwana Abdu Hamada karadhi njajabanuni ude ukamitsinde mruwa hude chatika ujani jibu holiho de posto wafanya ni wambio kaya ngamina wanama ngamina wanzani wangu waliyo harmwe sirikali ya Asmani Azali kaina unizia nimenye unanya uo nimenye uwanzani uo mwengoni mweza nungona tabi hajuzi na kakomori ndabonatsu uone mwanama razelana mwada Abdu Hamadi tifanya wa komori nja mwona neni wakati nikao komori si uonana si ukabazima haina usiku bahijuzi titabiha wanatumona titabiha wanatumona na uonge harmwe yezi nti harmwe yezi tika komori tika mbeni tika ukansi damina wanashe wangu walo harmwe yezi wanzani wangu keja kautsongeza nroho marengweni babu wanashe wangu waungwa uyabo bari ngwa shangiria we yezi rahanja honra ikiasiyo ya siasa ya upeu hamaniyo mwanama mtukufu Abdu Hamada ingenarkeradhi rishange omwendo banga muaminika mwengoni mwendo unu do watsongeza yembwana hatu itsohenda usoni abo leo tijani assume pleinement ya ukatika shughulini ya fakihi mradabi shughuli ya funga na mijia saya na mnekao imkalimani ya kayao uonde mwanashe wangu Paromat Saidi wa shifunga mwana wa mjomba hangu Mbai Hamidu tikaya abundamina Saidi Hassan Shen Libro de Comor na mwanama mumbeni uparwa Muhammadi wa Mbaya Habdala baho wenji wakutengweni iho fakihi ya josubuti ya zambe owenji wakaharmwe shuli hiyo uwandu kinyumeneyezi waka mwanashe wangu yabo wafaliki ya masiwa do wakaulekeze shughuli hiyo mwanashe wa marmirali abole upeu na ufanya ndaubi bati kanda mina fakimra dabi harmwe shuli bati fanya deba nda mina fakimra dabi fakimra dabi uyadu yohangu uichiwadu yohangu nsu amini hata kwa fakimra dabi yadu yohangu ngena mva ya amini ya udungao ngamina mva na amini ni dungao doku geladimu ori tafautishe siasa na unanya na uwanzani mimi tiye ya hunu ngabo wanama wa hele jamvi ka uwanzani wangu na mtona katende Marseille miko hando katende Marseille ngamino hando zambaba hangu walio Marseille no mitindele yabo miukanda mina Hamada Mbaye kabati mbutuju Hamada Mbaye kawaunde ma activiste wa hele jamvi shaye mwanama nenda Marseille mi ulalabo hahe karjaparu hamba za siasa awole njejo samizi wa hamvuni mru ukautirongoza Hamada Mbaye dawula mdu wa hele jamvi no side namna yokwezi ngabo unanya wahangu na Hamada Mbaye ngabo u adversaire wahangu ndaminaye kisiasa hunu pari de namna hiyo ngasino wana nyasi kausiti siasa nzima rikontion da sinao romijini rongazijani leo ntsina henda shughuli ni ya mbenini hunrewe Abdurrahman yabo
na bensu kanti bawe unge banu na bane sistan jabisao baadhi ya hoandu wanonti pia ngono wanzani wao walio harmale jamp ngono wananyao shale ora nguha jimba ya haone handa ina fakihi ngizo beramu maudu benisangu John Rongoza yanlalike shughuli nende mwambia bala hajimba inge serseba hende harma shughuli benisaka banisa ye mwana marika usishiliana benisa wo mwana marika usishiliana vatsina point de vue politique abo maudu kange ngena shughuli hani tukuza hanlalika tijohenda jena mnakori honda na harma shughuli nzima ya mwana mshohatu mwana mshowa soba hu Marseille soba hungu jojozi tolo shahidi benisaka yabo indi aka mrenga mafoto yabo rijoro hoshuli ni ba benisaka yabo no mimi ngamjofanye zilo maslaha wa mijuu sina kwenda hasibabu mwendo wa mru juzina kakumori msedie timono tizamba harumwe première video yangu msedie timono haruma kadro hindi timono haruma kadro ya kimjomba abo kami mnafiki njejo hamba kationana na msedie pisco umjomba hangu no tizamba samba tionana na msedie haruma kadro ya kijomba na mwana mshe na msedingo joka mimi adversaire politique wahe chantina juo renga adversaire politique ni rumie ni mrenie ukaiti mjomba hangu ye mjomba hangu et j'assume pleinement Mohamed Abdou Hamadi ye mwanama manzani wangu no yendele jamvi na wasaya donc njakanza mdange wakati mwinchi sikanza nje njibu hamaste mwanama mwanzani wangu Abdou Hamada ni mwambie ukaya ngam assume pleinement ya ukaya sifanya deba na mina fakihimra dabi sika shughulini fakihimra dabi kao ye mwengoni mwa wenye shughuli hiyo pisko ye mbaba harmaleda ho wakafanya shughuli hiyo ilonlo bunjilio landani la kawone se shughuli la kavjali ninke engazije shughuli ngaijoka uka Marseille na minga mjohendo shughuli niyo ngamjohendo shughuli niyo pisko titukuziwa ngamjo watukuzo wa mtukuza sina ukatsirongoza mndu bari ntisi ya sanzima ndaminaye ngabo wonjo jwa humrongoza na wonso jwa humrongoza siasa mbali unanyambali au mwambie o waloko mor yekawa ono o wandu wa serikali ngo mashughulini wajuhe wende zao rifanye sawa na Palestine na Israel ritie uhura buhari riti melange harumwe miji harumwe mabavu eni wandu wake upande wa hao abo wakatunga mjo amini wakatuwa sina ukashughulini fakihimda dabia juka yabo sina ufanya deba na mina fakihimda dabi shami meni mru wa hele jamvi ni johunda bahatini fanye deba na mina ngamjo ifanya ye deba hiyo ngamjo ifanya na tena ngamjo ifanya haufahari wahenda mnondo enge ngamtsaho swama ngamjo kamjo jandeziwa shati ifanya ni jibu Abdou Hamada njamdea timstehi ni mwone se tafauti ya siasa na unaanya na uwanzani ya ukaizondo ngozi lona tafauti ritojo juwa razibi hanya wakati toka uyonsi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.